So bhhailm labhairt inniu marall an mBéaloideas agus an tradiisiún agus an chuig gur féidiring úsáid a bhaint as an mBéaloideas in our good scríbhneoir cecha gur féiling teachtar inspráid cecha na dúchláin beidir atá an gháin mar scríbhneoirí nar a hagann sé go dtí an mBéaloideas agus an tradiisiún atá againn. So beidir mar thús beidir gur cheart gháin ceiste chuiring héin bhfuil céir is mBéaloideas an agus rud i heas amach iomsa agus mé féchann ar a bhocail fiúháin ná go bhfuil an focail na rá chuid béal agus idas. Ach an tuiscint atá going maidir le hidas ná tá seis rá fréamh a baint leis a bhocail sin ceanna ná leis agus ceann eile ná idachas. So déitach muid féchann ar a mBéaloideas mar ábhar a hagan thugainn ó bhéal gur féidirling a úsáid chun teachtar thuiscint oring héin. Go bhfuil idas nó leis an doing. So bhhailm just a hiile a rá faoi sin agus tá chun scáileán a réint inis de chlúdaíonn mBéaloideas, well clúdaíonn sé áráin, clúdaíonn sé seanachas agus a rís an chéalatá le seanachas ó thús ná ólas dhéanalig. Clúdaíonn sé na hana cainte, clúdaíonn sé eachtraí áitiúla. Agus eachtraí móra náisiúnta agus idirnáisiúnta, clúdaíonn sé stair agus clúdaíonn sé miotasólaíocht. An gaithe sé teacht ó bhéal, well, ní gá go dúchach cantar árán, scrítar árán, deirtar árán, cloisimuid árán, ach is minic a chumtar árán iste gan aontain duine, agus béidir blian nó dhá blian nó 100 blian nó 1000 blian in dhé sin scrítar síosa. Agus nuair tá caint faoin tradiisiún, tá caint faoin tradiisiún litríochta. An ionan mBéaloideas agus litríocht, well, seo an méid a deir Seán ó Súlaháin faoi sin ina aiste mBéaloideas mar ábhar litríochta an rud a deir sin ná darling gur litríocht a heis éigean gach ní mBéaloideasa gúil rucht seasta nó set form ar. So clúdaíonn sé seanascéal, árán, seanocol, seanafáidir, ortha, thús agus lehéadí. An sin leanana sé raig agus deirn sé má chuireann ceistir aine an litríocht iad Iliad nó Odyssey Homer, deirfidh siad láithreach gur ba, gur sár litríocht iad ina cheantar sin. Ach a deir sé is óilgóin nar scríbhú síos na dáanta seo nuair i céad chumú iad, gur a bála do chuine fir léinn beo ina gcuimhne iad ar fanna géata bliain sar scríbhú síos iad. Agus tócha gur léirú é sin ar an ráise mBéaloideas atá sa tír bhfuil sé chá leathan agus chá farsing sin agus go déann sé siar chá fada céanna le miotasólaíocht na Gréige agus níos fuide siar a ríist seans agus gur aontoch an ábhar inspráide chuin é. So chun fille ar chuid gona céad faointíonn sin, cad tá gceist le miotasólaíocht? Well, tosíonn miotasólaíocht an chuide sineide in éidean le scéalta bhanas le túthaide danan. An sin téimid isteach go dtí an rúiríocht is scéalta iad sin a bhanas le léachra olad an chuide smó cóchalan agus lehéid. In dhé sin a rís tána scéalta fíníochta againn, fionn macúil agus lehéid agus osín. In dhé sin a rís tá scéalta a bhanas leis an lua chríostaíocht nó an tréimhse lua chríostaíochta agus isteach go dtí lua stair na hÉireann agus stair na hÉireann ina dhé sin. Ach ní stopann sin, mar dréimar a hagansmuid níos guide gon lá tá nniubháin, tá seanachas agus mBéaloideas agus litríocht a bhainint le tréimhsí níos guide gon, agus tá siad sin ar fad mar chuid gon chanon litríochta ach mar chuid gon chanon an tradiisiún freisin. So tá tobar iontoch dón agus iontoch farsing ann gur féidir taringtas mar ábhar inspráide. Rud a gahamid súla chuine leis ná
cén bhrí atá leis na scéalta seo, caithmuide chur a ggóthaic, agus caithmuide hiiscint nach seasan an mBéaloideas ná an tradiisiún lasmó chun tochaí inar scríbhneoir, lasmó go chósaí políteachta ag an am nuair a scríbhneoir, nuair a cumúa, nuair a dúirt bean lom go nuair bean leithí, nuair a rianú an scéal. Sampla go sin is Diarmuid agus Gráine mar hampla. So Diarmuid ó daoine atá dhiarmuid is scéal Diarmuid agus Gráine. Sin fágur ó daoine atá ná tuisgurán tramhsin na daoinig, muintear chorca dhaoine, a teacht chun cín a teacht a dreise gairí neartfar ag an am sin. Hastig watha mar sin go ndéanaí ascríb beagar an stair mar a dearfá, agus go gcuirfí a drámhsiúd chun cín. So sin a chúis gur Diarmuid ó daoine atá seachas Diarmuid ó néal mar ní ron na néalaigh cho láidir sin ag an am. Rud eile freisin má éachmuidir na luascéalta, bíonn na mrá agus na bandéithe níos láidre ann, bí níos mó choramíocht idir fir agus mrá, bíonn an chócht chéanna ag na bandéithe atá ag na déithe firin, agus ní amháin sin ach an stádas céanna agus níl an sais dearca céanna. Athraíonn se sin dréir mar a hainstú a raig chríd an mitasolaíoch, so faoin am go dagamuid go dtí na scéalta féineachta a rís Diarmuid agus Gráine, ní duine ró jasaí Gráine agus tá muid i gimocht go sicólaíoch sa tréimhse sin ó matriarchocht, mas féile an focail sin a úsáid, go dtí patriarchocht ó matriarchaí go dtí patriarchaí. Agus dréir mar a hain an patriarchaí a dreise íslítear stádas na mans na scéalta seo. So ní mór agus muid ag léamh na scéalta seo iad a chur a ggóthaic chun iad a hiiscint, má tá muid chun iad a úsáid mar faoinsí eolais agus mar faoinsí inspráide. So tá a bhfuilscreacht hain ag baint leis na scéalta seo. So sampla eile ná aglah uisín is fáric, so tá aglah mór fada ann, aglah an tanóra idir uisín na féine agus níomh páric. So tá simbal anna láidir I gceistin seo, mar go bunúsach tá muid a caintear bheith gimocht an bágántocht isteach go dtí an chríostaíocht, ón aimsir chaite go dtí an aimsir láireach, ón rud mar a bhí ón gcaorrá cuasaí go dtí an chuí atá agus a bheis cuasaí amachchan seo. So san agalamh seo catha uisín dlacha le baiste ó níomh páric chun go sábháil for a anam. So is teachtacht ionintach láidir atá an sin. Bolscreacht a chuid na haglaise rómhánach atá an na áíre. Agus is simú domsa mar hampla gur bhfuil an tainnim Patrick anna ghar go patriarch, agus beidir gur léirú é ar an athrú cóchta a bhí tarlú ag an am. So céir eile tá na scéalta seo? Well, tá archetípi go leor an, so an rud atá gceiste gom na archetípi ná is sais bun chréithe an duine. Go maineann gach dí agus miondíos na scéalta seo le tré áirithe sa duine. Gur chuirsí sé ar na caibhlíntí inmheánacha seo a bhíonn sa gholarráid ioninge mar dhaoine mar spísis leis na mílte bliain, agus sin an chúis go maireann na scéalta seo. Mar go bhfuil eolas an a labhrann go minic ar bhealach fochann sí sacling, ach labhrann sé lenar síce. So go minic bíonn muid ag súisteach eolas ón na scéalta seo a hagans thugann an mitasolaíocht ar bhealach fochann síosach. Ach sin cócht na scéalta seo freisin. Rud eile gur bhfuil sé antáhachtach a thabhairt faoi deara freisin ná go bhfuil go mbíonn annach chuid meafrad nó simbal in úsáid sna scéalta seo. Mar hampla an túl
So chonig muid sa chéad fictúir sin agus éamh agus an túl, deirtar gur bheall éamh leis an úl seo, ach tá léimh fadar an scéal sin, gur ionan an túl sin agus mílseacht an taol, gur ionan an túl sin agus ólas, gur ionan an túl sin agus an bhean seo a hiig nach rá éon rá persanta acu féin, go ráidir faoin dia mór seo, ach nach rá éon séir thuil acu. Agus nuair a thóg siise an cinenne an túl a bhlaise, bhí si gur a fólam, bhí si gur a chuid gon taol a bhlaise agus gur chuid go éhlód an duine atá gceist. Ach nuair a hagan is dócha an difriocht idir muide agus anmhethe eile ná nuair a hagan an tóla seo isteach agus an tuiscin seo isteach ceangan na rudaí a hálíns ná náide, agus náid tarlín sin sa fáiste, nuair a hagan páiste beagar an saoil, ní bhíon éon náide ortha. Ach ag ís áirithe tagan an náide seo isteach oning, agus bíonn muid consciúsach faoin our gorp, faoin our grecin, agus mar sin de. So a ríist meafar atá I scéal lámh agus éamh, bheith chomh minic is a úsáidtear úl mar bheafar scéalta I mBéaloideas éireann. Tá dhéit an seo, tá an chud is móg an leabhar seo déanta suas nó bunathe bhfiosolaíocht na hÉireann déanta rá. Is ó bhfiosolaíocht na hÉireann a fuairse an chud is mó dá chud inspráide. Song of Wandering Ages, luan sé the golden apples of the sun and the silver apples of the moon. So ríist an tácht a bhaine leis an úl mar bheafar nó mar chimbal. Agus a ríist ag leannacht leis an gcursíos rinne Seán ó Súlaháin an mBéaloideas mar ábhar litríochta, credim ag as na hÉireann gur sár litríocht atá in annachchuid gon mBéaloideas atá againn. Fiú mar bhfuil annach ach seanachil is sár litríocht agus sár hiiscintear an saoil atá seanachil sin. So mar leis an tradiisiún litríochta agus luama agla bh sin is fádrigh, so is léir gur cinál pís a bolscrúchta sin maidir leis an aglas cuine an fágántaach seo. Aisteoir go leor sa chnúsach bhaillig Seán a coiste le síle mó éman a búrc an scéalaí an seanachí as áil na brún I gárna leabhar a chuir Padar ó Ceannaháin in Agar. Luan tá leagan eile go scéal ag éman a búrc faoi oisín agus pádraig agus fáin oisín an ceannas fearr fáric néafa. So rud a léiring gur war an chaimhlann sin na mílte bliain agus má échamuidir ar chósaí creidimh in éireann sa lá aniuháin, feicimid an chaimhlann sin fósa go raig, maidir le céir de spiridálteach dán agus céir de religiún an. So a lehéadí Seánraí Céitin foras feasa ar éireann is féidirling an rá gur chuid gon tradiisiún litríochta sin, cuairt an bhean íche le Brian Merriman mar hampla, cuoine Airtí Líre le Éalaíon Dubhnaí Chonaill, scríbhneoirí na Habheochan sin Padar ó Líre, Pádraig ó Contae, Pádraig Mac Piarais, Séamus agus Seosamh Mac Riana, Seán ó Riordáin, nach bhfuil Seán ó Riordáin mar chuid gon tradiisiún litríochta anois, agus Jo Scríbhneoireachta agus Liam Ó Muirle go ndéana diagrasta ó Bert, tá siad sin freisin mar chuid dar tradiisiún litríochta. So de réir mar a bhíonn muide a gholl raig, bíonn an faoinse mBéaloideas agus an faoinse tradiisiún litríochta seo ag méadú agus ag méadú an tám ar fad. Agus de réir mar atá na faointí seo ag méadú, tá na cartlanna ag méadú freisin nó becheart dóibh a bheith ag méadú. So céird na cartlanna nó na faointí tá againn le bheith taringteastam. Tá faointe iontach I Gartlann Raidió na Gaeltachta, na hagla bhéagsúla a duineach ó bunaíún stáisiún na seachtaí. Cnúsach Mhbéaloideas éireann I UCD is tá cnúsach iontach an sin acu.
tá acta bhuiige na héireann ann, tá leabhar náisiúnta ann, agus na leabhar éagsúla áitiúla. Tá an ceann nach bhfuil luait seo ná an leabhar línéidig I mé firste is éintach an chartlann take an sin freisin. An sin tá mar hampla cartlanna eile nach míon daoine is smaoine bhartha. Cartlann cheol tradiisiúnta na héireann mar hampla an ITMA, so smaoinín daoine nach bhfuil acu ba ceolach. Tá bhfad níos mó ná sin sa cartlann acu an sin agus daimse me héin anna chuid dáanta agus písaí filíochta goil siar a bhfad an sin. Tá leabhar na pásanta ann ar ná, agus an sin tá sainiolaithe agus stadathe go scéalaithe áitiúla an gríon lá tainne bhain agus is faoinse iontach eolais iad siúd freisin. So, I céad a thugann an mBéaloideas agus an tradiisiún seo chuin ceachlaíonn féidiling an tábhar seo go léir a úsáid chun scéal chuma. Well, tá saibhres iontach scríomh agus cainte iontach, saibhres iontach ó thaobh na nGaeilge, tá ábhar scéal go leor ann, mar a dearma tá elementi chun duine I ngach éon chuid gona scéalta seo stábhrí sin tá ábhar scéal I ngach éon elementin sin. Tá struchtúr ar leithin. Struchtúr gur féidir leat a úsáid nó a ágáil go leataobh agus leabhar me faoi sin in istigh an second. Tá tuiscintí ann ar na archetípi déana. Tá stór focail ann. Is cahamud a adháil sa lá táinniu bhfuil níl an stór focail céine aon is a bhí. So a rís tugann an tábhar seo go léir deiscúin béidir focail nua a aimsiú nach rá agan nó freisin brí eile a bhaint as focail a bhíonn san úsáid go hondul mar hain tú siar bhíoch brí agus míú eile béidir a baint le riint focail ach go ilí agus go scríbhneoir agus mar sin tugann sé sin deiscúin béidir an úsáid gur féidir linge a bhaint as focail a leathnóach agus bheith spríúil leis na focail atá agan. Stíl agus just Laura me beganín faoi stíl freisin. So muid bheith cuamach agus muid lé leis na scéalta seo agus leis an struchtúr seo agus leis na stílanna a bhíocháin. Mar ní honan an lá tainne bhain agus an aimsir chatte. Ní honan iad. Bhí bailí éagsúla ag daoine chun eolas a thuaisteach an tamsin. Níl muid chomáisin ag cuineál eolas sin is a bhíoch. Leabhar me le fearrthí sa gimara ó an tíomhóias go chun na nGaeilge agus díirme ar chunascúla neirid sin árán agat agus an rud a dúirt sin ná díirmid má chluisim árán tríúide tá sé agam. Níl mór an daine inéis sa lá tainne bhain má chluisin siad árán tríúide gomach se acab de chláin bheabhar ach sin an bailach an nó an mó fólam a bhíocháin. Bhín anna chuid athrá in úsáid na scéalta. Inis má bhíonn tú scríomh go fáistí, cabhraíonn athrá go mór ach tainte sin chun leadraán beidir nuair atá tú scríomh chun duine fásta. Úsáideach an tathrá sin mar gléas, mar chun deise thuirt gon Seánraí, cuimhnúair an scéal é hain, agus freisin úsáideach freisin chun béim chur ar rudaí éagsúla. So rudaí ar le go rá an scéalaí ag geireadh go suach an lucht éisteachta isteach curú béim ar sin chríd an athrá. An gá é sin a úsáideann sin nuair atá tú ag scríomh scéal. Tá bailí go leor eile an chun do faointe chur trasna. Caithmuid bheith cuaramach freisin maidir leis a bhoclóir. Mar tá bailí éagsúla an chun do faointe chur trasna. Ní gá amach stór focail mór mílteach agat. An rud is táchtaí agus tú scríomh scéal ar ná atmosfér, rithim agus teannas a chuineáin. Agus cuid gona sean chhlasanna atá an sa mBéaloideas maidir le conas scéal éinseocht. Ní éibrinn se ar an leathnach gon léthóir an léanniuh nó gon drámateiripe nó gon Aisteoir. Ní éibrinn siad so cadú bheith cuaramach nuair atá tú ag tarraingt ón tobair seo. So fecinn sib an fannic atá a chur ar chóirsaíonn seo
seachan taide. So ceirtá giste gom le seo. Well, chonig sibh pictiúr go chartlan an sin nó go leabharlann agus feice sibh féin cecho mór leathan farsing is atá. Tá sé an éasca go deo gholisteach I gceann na cartlan seo, go gholisteach I gceann na leabharlann seo, agus beidir go tú gholisteach an teachtar éon órán amháin, agus 3 lá ina dhéag sin, tá tú héis chul síos an irisin Paul Cuinning nach bhfuil is cábhail tú. Ach beidir go bhfuil ábhar scéal aimsiad le haid fiche scéal eile ach gan mór an a bheith déanta maidir leis an scéal a bhí tú gearradh scríobh. So tú héanna cheoranú tá sé an tábhachtach. Caithfidh tú cinál disciplín a chleachta. Go háirid más duine a chun spéis seanna scéalta agus gúrsaí béalaideas agus an tradiisiún litríocht agus mar sin de. Détá do héal a chatha I gcuid go na cartlanna seo agus fós beidir nach meach éon scéal scríofa gud ina dhéag. Ar a dearma ná bí rómhórtha faoi de aspa folklóra a gcomparáid leis na seanna scéalta seo agus na seanna scéalatha seo. Díreach isteach tá níos mó na bailach amháin chun do bhóch ar thrán. Díreach isteach ar atmosfér ar rithim ar tanas chun de léthóir nó de éisteoir a chuirt leat. Ná bí ró dílis gon bhain legan. Má bhíonn tú ró dílis gon bhain legan an bhfuil tú ag scríomh de scé an nó bhfuil tú díreach duine ascríomh sa chlórá bhánach ar rud a bhí scríomh sa tean chló gaelach mar hámpla. Déan do chuid féin go scéal. Mar in an lé is siad do chlór persanta féin a bheits meltach gon an léthóir teachas an sean scéal mar a bhí. Cuimre freisin go bhfuil ghainsint ar chuile scéal. Sampla go sin mar a dearma luama agla bhuisin agus páric an sin sa bhain legan fan páric an ceannas fear a roisin agus baistítere sula bhain se bás. Mar a luama an sin tá scéal beag a géim an a bórc ach is sé osín atá fáil an ceannas fear ar fáric sa chuid sin chun scéal. Sa scáil an ribh an sin freisin chonig sib na pictúirí sin go chlúas go súil go lámh agus mar sin de, so bainne sé sin leis na céadfaí agus go núsáid an na céadfaí agus tú ag scríobh chun mar éiríonn leat cinál na céadfaí a spreige, so gúil tú an balla choristeach an aon sin duine, blas a thuirt do chuine agus iad a gléamh rud a cinnt. Gúil siad an ábhar a bhuthú is mó seans go dúra tú an léthóir leat. Bhailm críochnú le roinnt samplaí gon úsáid gur bhain me héin as ar a gédal síos ábhar an mitasolaíocht agus ar a daradal síos ábhar an abheochan an tradiisiún litríochta tá againn. So an chéad sampla má échann sibh an pictiúr thús an sin mise a ginseach scéal agus is srás scéalta seo a bhhanas le túthaide danan. So thóid me na scéalta seo agus an rud a rinne me ná nó an chuirsí a rinne me ar an rud a bhí me déine ná scéalaíocht ar an seanás einste ar an nóanás agus céir a bhí gceiste gom leis an nóanás seo ná go bunúsach ar manós féin. Ach bhí beag tairngte as an látá nniuhán chun na scéalta einseocht chun iad a chur a ggóhéics chun locht féchanna. Feice sibh an sin na pictiúr ar mo chúl, so an rud tá is pictiúrí iad sin léráid iad sin a rinne Donald Brick bunathe ar na téamaí éagsúla atá sna scéalta seo. So seach scéal a liug a bhí ann, seach nuair a chléig go scéalaíocht bunathe ar seach scéal ó thuaide danan.
feice sibh an sin beidir ar mo hólinn yes agus níos fuidir ar yes feice tú úl ann simbol an tábhachtach i miotasolaíocht na héireann, feice tú eala ann simbol eile ní gá amach clán lir a luach an go dtí daoine sin ar mo chléan sin ó mo hólinn chléan sin feice tú aige duine agus an taintin ar lasa feice tú clíomh mar shrón agus is an sin agus an clíomh solas ag glasa an tolas eintin sa cháise agus feice tú bert ag trid agus ar náid buine sin leis na caitheanna agsúla go ndéantar tagartóibh sna scéalta seo. Bhí go más ní rá go holc ach an sin rinne me iirecht iad a chur le chéile bhfuir an leabhar agus chuirmeisteach ag gníireachtas agus an maidir leis an eisiolala sa furas ná fairpléigeadí Diarmuid ach siad muid gur fear a deilech an tábhar seo gon státe. Níor éirigh liom an glór an Aisteoire, níor éirigh liom fáréile sin agus glór scríbhneoire a úsáid a bhealach gná léthóir. So ní ráidir a techt ón leathanach mar a bhíidir a techt ó bhéal agus mé ag inseach na scéalta seo. So rinne mé iirecht a chódó dhéanamh tásúla gom amachchan seo go méidir go bheicear leabhar. Ach an rud a rinne méidir an dáling ná rinne me leagan radio in éanacht le moradí hónal. So rinne mar srá drámateiripe radio bunathe ar na scéalta seo agus bhí gasúrain is a dúsáid muid glór na ngasúr an seos an siús sa scéalta ag freigart an scéalaí agus dostaí mar chulamach an iomara chun ceol téama a chuma don chun srá agus credim gur librig sé agus créalacha sin Chláir dé cúdnóime dé gorád ar radio na Gaeltachta. An sin sampla eile ná finky, so seo sconán tríd me éanacht le dahí cín an stúrthóir. So cad bhfuil finky bunathe, bhfuil tá sé bunathe go leor rudaigh ach is dócha thosa sé amach sin smaoineh seo go ndéanach muid sconán bunathe ar dóireacht le páric ó Conra. Nis tá dóireacht le páric ó Conra détar rá bunathe I mo thuairimse ar scéal John Merrick fearscéal The Elephant Man in London. Bhí elephantitis agus chríochnaí sé sús a gobar I freak show mar feic saolta agus úsáid ná Conra an term sin feic saolta sa scéal dóireacht. So bhí an príomh character in neoireacht creidimse bunathe ar John Merrick The Elephant Man. So ríist an stair nó an tradiisiún ag tuairt inspráide go scríbhneoir agus an sin a ríist ag tuairt inspráide go scríbhneoir eile níos fuide nún. So bhunaíonn mar finky ar dóireacht, so tá elementí finky a ragrin gon one scéal an novella a scríb páric ó Conra. Ach an rud is fearr a tharla gúine agus muid I géirí an scéal seo a scríb, mar tá luchtainna áirithe I neoireacht agus ach baineann sé sin le leabhar. Rud eile ar fada sé an Scáileán nuair atá tú géire scéala inseach go físiúil. So bhí go leor leor feibanní agin ach sa deire fuair scéal ó Sinní Chathair agus ó TG Chathair agus dúirt siad ling goile is féidir libh dóireacht úsáid díreach mar chinál mar thús, mar ábhar inspráide agus féad sé bhór rárad a dhéanana in dhéisian agus nuair chola mar sin chuir iad a bin an óir gur thosa an sconán sin ag fás. Tugadh sír se bhain, tugadh cead dóin. Imeacht an one scéal mar a deirfa. Agus sílan go bin an rud is tábhachtaí maidir le mBéaloideas agus maidir leis an tradiisiún litríochta ná cead a thabhairt chuid féin do chuid féin a dhéanamh. A bheith dílis gon rud, mar sin chúis go déann tú siar chun teachtar nóla seo nó teachtar an ábhar inspráide seo, dóir go bhfuil simime go tám, agus sin meas an hain. Ach in dhéis sin catú meas a bheith agad
ortain agus an tréimh sin a maran tú agus scríomh dá réir sin freisin. Agus sé credim gur mó meas a bheith ag an té a chum an scéal cúpla míle bliain ó hin nó cúpla céad bliain ó hin ort mar scríbhneoir. Seachas tú a bheith i de scribe mar a deartha ag cópáil scéalta. So tá súlagum go mbeidh sé sin ina chabhar agaibh agus sibh i mbun pein. Agus mar a dearm is tá an tá-oring mar scríbhneoirí le gaeilge ghuiil an irid sin ábhar ann agus ghuiil sé éasca go leor inis teacht ar an ábhar sin. Bhain do gach aine mar hampla cuairte ar bhailíochan na scoil dúchas Scríbhneoireachta is riile is iontach an foinse álaise. So sin é gur 100,000 maith agaibh agus balla ar de fián.